Okay, good morning, children. Today we will discuss about birds. Okay, এইবিলাক চব pigeon মানে না পাৰ চৰাই অসমীয়াত পাৰ চৰাই বুলি কয় এইটো pigeon চোৱা pigeon. Okay, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 pigeons পাৰ চৰাই. Okay, thank you. Okay, children, the next bird name we are going to discuss is duck. Okay, হাঁহ বুলি কয় অসমীয়াত এইটো চোৱা ডাক কেইটা কেনেকুৱা. Okay, this is duck. Thank you. Next birds we are going to discuss is hen. Okay, it is a hen. Okay, kukura অসমীয়াত কুকুৰা বুলি কয়. This is hen. Okay, ভালকে চাই লোৱা. This is hen. Thank you. Next bird name is crane. বগলী. Okay, এইটো চোৱা সেই বগাটো. Okay, this is crane. বগলী বুলি কয়. Okay, অসমীয়াত বগলী বুলি কয়, ইংলিছত crane. Thank you.